Yebda yettuɣal-d wudem n tezdeg ar iberdan i tmurt n Leqbayel di lwilaya n Tizi Wezzu ussan-agi, mbeɛd yiwen n leqdic meqqren ideg i d-kkant tamiwin yemxallafen, gar-asent lwilaya n Tizi Wezzu akked wegraw aɣerfan neɣ l'APW. D ayen i d-nwala deg iberdan n waṭas n tamiwin ussan-agi, ladɣa wid iqerben neɣ wid iɛeddan i tuddar am wid i d-nwala i tɣiwanin n Yilluyen d At Ziki. Ayagi yella-d i lweqt ideg timliliyin beddemma n twennaḍt neɣ les états généraux n l'environnement ttkemmilent di les dayrat. Ass n ttlata d nnuba n dayra n At Wasif akked tin n Buzgan i d-iheggan leqdic-agi. Timlilit n dayra n Buzgan tella-d i tneṣṣaft n tṣebḥit deg uɣerbaz n ddin n Sidi Ɛebderreḥman deg Yilluyen. Timlilit ideg i d-ikkan iselwayen n tɣiwanin n Buzgan, Iǧer, Illuyen akked At Ziki, d wid n tesquma n tuddar d tdukliwin iqedcen deg uḥric n twennaḍt. Ma drus, 26 n yimḍebbren d wid teɛna temsalt i tuddar d tdukliwin i d-yewwin awal ɣef lḥala n twennaḍt d wamek ara tettwaḥader ar zdat. Aselway n ddayra n Buzgan, Mass Mesɛud Bulɛaras, yenna-d imi tebda temlilit-agi, llant tlata leḥwayeǧ laqent i uḥader n twennaḍt. D asenqes iḍumman, aɛiwed usexdem akked ubeddel n wudem n wayen yettḍeggir umdan. Ad s-id-nsel. Les trois, هادو هما réduire, récupérer, recycler. مع شوية تاع التلفزيون، والحل موجود، بسيط جدا، لا يحتاج لا نظريات، لا نظريات اكتشفت. Mass Bulɛaras, am wakken yerra llum ɣef tɣiwanin, imi d-yenna yewhem amek tuddar i d-ittẓur yettaf-itent zeddigent, i lweqt ideg iberdan icudden ar tɣiwanin ttɣiman mesxen. I la ddayra n Buzgan, llant snat tlufa mazal-int ur frant ara. Tamezwarut d tin icudden ar la décharge Uzaɣar, anda aḍummu-agi ameqqran ikcem-d ar ubrid, u llan diɣenni kra imezdaɣ i d-iqerben ar umkan-akini i t-yugin. Ma d tis snat, d tin icudden ar le CTM n Bubhir i tugi taddart d-iqerben amkan-agi, taddart n Bubhir. Amek ur xsir nesla tamsalt n CET n Bubhir, tugim, tugi taddart n Bubhir. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ d acu i d ssebba? Anɛam, taddart n Bubhir tugi le CET-agi. Am wakken i tugi aṭas n tudrin, nesɛa la pétition i ɣ-stenyan, i yellan yid-neɣ, ɛla ǧal n uqrab i d-iqerreb le CET-agi ar taddart-nneɣ, à 300 mètres de notre village. U iqerreb-d ar wanda i ɣ-d-ssawin aman, ar wasif, 40 lmitrat ar wasif i yesserbayen i wacḥal n tudrin aman n tissit. Ɣef wannect-agi, nekkni nugi le CET-agi deg umḍiq-agi, u mazal ad t-nagi. Lḥala-agi terra aṭas n tudrin akken kul yiwet ad d-taf tawwurt i yiman-is, ad d-taf tawwurt i yiḍumyen-ines. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.